chapter 23 verse 46. Ithi ke iBhayibhile wadanduluka ngezwi elikhulu uYesu wathi bawo ndiyawunikela ezandleni zakho umoya wami. Uthe akubetshilo waphuma umphefumulo. Sivala amehlo bawuyingcwele nalizwi lakho Thixo. Lilo eli izwi lakho wadala ngalo. Linamehlo liyabona. Linenyawo liyahamba. Linezandla liyaphatha. Linomlomo liyathetha. Thixo wethu oyingcwele wadala ngalo into ezingekho zakhona. Thetha ngalo emalanga ngoKristu Yesu Nkosi yethu. Amen. Ndizotsho ke izwi lokugqibela elithi ndiyawunikela ezandleni zakho umoya wami. Kunento ke ndiyithanda ukuqala apho uYesu ubiza ubawo. Ndibawo ndiyawunikela ezandleni zakho umoya wami. Sivile ukuthi ubethiwe, wathukwa, wathunyiselwa ngezikhohlela. Uthe kwizwi lokuqala bawubaxolele abayazi into abayenzayo. Kwakutheni uYesu esithi bawubaxolele abayazi into abayenzayo? Kungokuba uYesu umise emnqamlezweni endaweni yaboni. Umise endaweni yabo kodwa bayambetha bayamthuka esendaweni yabo. Yingeke sithi bawubaxolele abayazi into abayenzayo. Ngeke uThixo esithi efela izono zabo ememnqamlezweni endaweni yabo, ngoba emnqamlezweni wayeme endaweni yaboni. Kunabo bavuya kodwa bayamthuka bayambetha. Uthi babaxolele abayazi into abayenzayo. Mesiya kule ndawo ithi ugqityiwe. Kunento endiyithanda apha ithi iBhayibhile wathi bagqiba ukuthi ugqityiwe lihlawula ityala. Wathi bawo ndiyawunikela ezandleni zakho umoya wami. Wengeke uYesu awunikele umoya ezandleni zikaThixo engayigqibi i-assignment ebezoyenza emhlabeni. Into edala uYesu abe namandla okuthatha ukugqityiwe kungoba umsebenzi wayewugqibile. Namhlanje sinengxaki nabantu abakwazi ukufa bahambe bafe bayesogweni bengakhange bawugqiba umsebenzi ebezowenza emhlabeni. Abantu abaninzi bafa bengakhange bawuqale nokuqala umsebenzi ebezowenza emhlabeni. Bafe kubuhlungu ukusoleka komuntu engawuqalanga umsebenzi, engawugqibanga umsebenzi ebezele emhlabeni. Bayo ndiyawunikela ezandleni zakho umoya wami. Umisiwe emnqamlezweni waba yilo nyoka uMoses waprofetha ngayo. Eyamiswa le nyoka waprofetha ngayo ibizwa ngenyoka yobhedu, yayimela isono nesigwebo saso. Ngamanye amazwi uYesu wayemela isono endezogweba isono. Zonke izono zehlabathi zasikuye. Uthi bawo ndiyawunikela ezandleni zakho umoya wami. Ithi iBhayibhile kwaba mnyama emhlabeni. Umhlaba wonke kwaba mnyama. Kwakufanele uba mnyama ngoba kwakufukhanyisa. Kwakufa indoda ulizwi ekwadala ngayo izulu lomhlaba. Izinto ezabakho ngaye. Lashintsha ilanga lakwazi ukumjonga kwamnyama emhlabeni. Kwakufa uYesu uqobo. Uthe ubaqala bathi ndiyawunikela ezandleni zakho umoya wami. Ithi iBhayibhile waphuma umphefumulo. Wehla ngelo xesha wejajile. Esabethe abantu behlekisa ngaye. Inoma kunabantu abesithi ayingonyana kaThixo nalo. Wengatshonga na ukuthi nguye umsindisi wehlabathi? Kutheni namhlanje kunje kuye? Kutheni namhlanje elijaja ligazi evuma bethwe? Kutheni engakwazi ukusindisa? Abekhona abantu abesisho xa bayibona inkosi ijajile ingasanxibanga. Wabetha wathi bawo ngalo xesha wesehlazekile wathatha ihlazo lethu.
wathatha zonke iziqalekiso zethu ukuze sisikeleleke ngenxa yomqalekiso wakhe endaweni yethu. Ngoba iPasika lubhiyozo lokufa kwaKristu nokungcwatywa kwakhe nokuvuka kwakhe. Uthe ubafe wathi ba ndiyawunikela ezandleni zakho umoya wami, waphuma umphefumulo wehla wenyuka, umphefumulo waphuma wehla wayezantsi esiwogweni, umoya wenyuka wolinde emageyithini ezulwini, kuthiwa wafike walwa esiwogweni imfazwe kamoya, wamhlaza uSathana esidlangalaleni. Silwa noSathana into eseyahlazwa, into eseyoyiswa. Silwa nenja engenayo semazinyo, wagqiba ngengculaza, wagqiba nge-TB, wagqiba ngekhensa, wagqiba ngezono zethu. Kunento endiyithandayo, uthe uYesu babethe tata, ithi iBhayibhile abantu abesazana naye babekude kodwa bangazani naye besekuduzana. Kodwa ke abantu abangazani naye basondeze ukuze bazane naye. Kuthe babuya besithi hey le ndoda ibelilungisa le. Kunabantu ababuya bezibetha isifuba besithi le ndoda ibelilungisa. Kutheni besithi le ndoda ibelilungisa? Babona indlela ebeyiyo, indlela abethwe ngayo, indlela athukwe ngayo, indlela ashutshiswe ngayo. Kodwa ke suka kuThixo wasuke wathi bawo ndiyawunikela ezandleni zakho umoya wami. Wahlazeka uSathana namadimoni akhe. Xa uhlushwa nguSathana namadimoni uhlutshwa into eseyoyiswa, uhlutshwa yinto esekwagqitywa ngayo, kwagqitywa nguSathana, kwagqitywa ngamadimoni ngenxa yenkosi yethu eyathola isiphambano yathatha umphefumulo yayo yawunikela kuThixo uqobo, kumdali wezulu lomhlaba. Kungenzeka namhlanje ukude naye, kodwa abekude naye basondeza, basondeza kufutshane ukuze bazane naye. Bawo ndiyawunikela ezandleni zakho umoya. Andinandaba noba uSathana uthini, namadimoni athini, sukhonzela abantu, noba izinto zikubetha fana noYobhi awade lahlwa ifamily yakhe kodwa kamlahla uThixo. Athi uPawulos intoni engasehlukanisa nothando lukaThixo? Zimbandezelo zintshutshiso nakayo, ayikho into engasehlukanisa nothando lukaThixo. Sifuna abantu abazoma, abazoma uYesu adabuye, abantu abazoma uthi uyofa kufika idate yakho yokufa ufe uhambe ezulwini. Abantu abazoya kuye, abantu abazothi bawa ndiyawunikela ezandleni zakho umoya wami. Namhlanje ungasithatha isigqibo sokuthi noma kunje empilweni yami kodwa ngeke ndihlukane nawe. Andinandaba ndikhulela ngabantwana, andinandaba ndiyagula emzimbeni, andinandaba uSathana undishayile, kodwa ungamlibali ubawo. Wabiza ubawo, inaba wathi batsho izulu lema ngenyawo, lathi besivele simazi ukuthi noma kwenzekani kuye kodwa ngeke zisuke. Isono sehlabathi sonke sasibeqhubile siphezu kwakhe, and uSathana wayekhona ejongile nabasebenzi bakhe.
wekhona uSathane ebhekile emamele lethemba lokuthi mhlawumbe kungathiwa kuye Sathane kodwa wanakala bakuthi uyabawa washithi uSathane wancama wabantu wehlulekile ngoba uSathane wathi uqala ukuthi ukubawa wathi uqala wamkela uYesu kunento enzekayo empilweni yakho kunamadimoni ahlulekayo ngoba umazi uThixo uselapha emhlabeni bapha abantu ententeni abathi bawo yawunikela ezandleni zakho yawunikela ezandleni zakho yawunikela ezandleni zakho abathi namhlanje impilo yami yonke ngizoyinikela kuwe wathi bawo wehluleka uSathane emile lethemba lokuthi mhlawumbe uYesu angajika sihlale insenselo kungekho mnandi sihlala sithuka sihlala silinga sihlala sishushiswa kodwa sihlale kuye singesuki namhlanje izinto okugqibela umbethe ngalo uSathane ukuthi bawo ndiyawunikela ezandleni zakho umoya wami kabamnyama emhlabeni wala umoyisa uSathane endimpiza angayigqibe sephezu komhlaba uYesu wayigqiba sengaphansi komhlaba apho kuthi wafika wathatha izitshixo waze wenyuka umphefumulo wakhe wodibana nomoya wakhe wongena ezulwini wafika phambi kwabawo imfazwe inqobile ewisile ngaba wena ke usifa uzofika ezulwini na uzofika inqobile imfazwe odibana nayo njengoba kunabantu namhlanje abakwazi ukulahla uThixo ngelahleke namhlanje siphila namabhetyebhetye abazalwane abasuka kuThixo ngezilungu eziningi abadibana nazo and uThixo akakunika isilingo esingaphezu kwamandla akho yingakho engazange athuma uGabriel engazange athuma uMikhayeli kwathi ngeke makuze uYesu uqobo ezinye izilingo zasidinga uYesu uqobo wayengekho umuntu enokumelana nesilingo ezathola inkosi yethu uYesu Kristu kodwa zangajike kwizilingo emelana nazo ukuze nathi singajiki ukuthi bonke abantu abamvuma bamamkele emhlabeni noma intwana abamelana nayo kodwa baze bangesuki kuye bawo ndiyawunikela ezandleni zakho umoya wami ndiyawunikela bawo andazi bangesiphi uba inkosi Yesu ayingavumanga ukuba iye esiphambanweni iye lizono zethu wayesenzela ukuthi singaphinde siphile ezonweni ukuthi zonke izono zethu zizobalelwa kuye ingakho singasoni ngoba kunenkosi yethu eyoyisa ukufa sendiyisuka kule ndawo bawo ndiyawunikela ezandleni zakho moya wami Ihlala phansi